Andrew? Meet Andrew. Wapo kaayo. Oh? Naka-shade, naka-yellow, naka-short. Umauma na ang tang... So, ano na? Saman, imay ninyo or dili? Nalimpyo na lagi na, Andrew. Wapo kayo namong Andrew do. Makilala nyo lang. Pak na pak sa swak. Si Ma'am Michelle. Ay, dali. Dayon, si Mimi. Yan. Si Mimi. Si Grace. Nga nagbinata silang dua. Muna, nagbinata. O si Andro. Buutan ni siya si Andro. Promise, guys. Kung ganan mo ni Andro, comment down below. For more details. Oh, gwapo na siya, oh, di ba? Og si ko nga nagdala-dala og spaghetti. Or sa man spaghetti Jollibee or spaghetti McDo. Sige na, ina bikini men, spaghetti. Ina bikini men, Jollibee. Ano? Bang! Wow, kasi nagluto no. Kasi nagluto. Palit amo ning order. Sana all on. Jollibee, bikini men. Oh, yang namang murag si Jollibee. Bang! Abis ko. Basta kayo niya ko na Drew ha, dahil ikaw raw itulod. Okay, wapo magod si Andrew.